filmu, no to się przedstawię. 30 od Cartiera 061, stacja mobilna w ruchu, Hospital del Infant, taka miejscowość, tutaj drogę z Tarragony na Castellón. W tej chwili mam do Castellonu jakieś 150 km, także tutaj jadę wzdłuż wybrzeża. No Jarek, no rozpoznawalną modulację masz niesamowicie, także piątka, siódemka, taki raport dla Ciebie, także to jest właśnie tego Twojego mikrofonu K40, ta tutaj modulacja w tej chwili, także myślę, że jest to jakoś tam do przyjęcia. Proszę Jarek. Papa Tango 028. Proszę jeszcze raz o powtórzenie, bo tutaj przejeżdżało obok stację, tutaj inne mobile i tutaj zagłuszyły mnie, także tak znaczy Ciebie, także proszę jeszcze raz. Witam serdecznie, z tej strony Papa Tango 028 Łódź. O, witam Łódź, no to fajnie, no Papa Tango 028. No gdzieś tutaj, kurczę, no Jarka próbowałem tutaj dorwać, no Papa Delta 001, no ale jeszcze może się tutaj jakoś zjawi, także no słuchaj, 5755, lekko pływająco. Spuszczę breki, bo te kochane breki nie pozwolą nam długo rozmawiać, także dzięki Jarku za fajną łączność w tej chwili, także długo będzie kiwana. My jeszcze wrócimy do rozmowy, a ja tutaj wpuszczam jeszcze stację brekującą, proszę brek. Dzień dobry, Daniel, to ja byłem w Centralna Polska z tej strony mojej Wisław QTH Hodes. Raport dla Ciebie kolego to jest 5 na 7, taki tutaj raporcik u mnie z centralnej. Proszę, do Ciebie mikrofon. Oj, nie wiem ile tych breków było, ale mnóstwo, także tylko zrozumiałem, że Centralna Polska, także proszę jeszcze raz tutaj z Centralnej Polski stację brekującą, jeszcze raz proszę bardzo. Dzień dobry, powtórzę zatem moi Zdzisław QTH Hodes, Polska Centralna, okolice Włocławka. Raport dla Ciebie 5 na 7, proszę do Ciebie. Zdzisław Hodes, no witam serdecznie, 30 od Cartiera 061, mobil w ruchu. Okolice pomiędzy właściwie Tarragoną tutaj a Castellonem, tutaj Hiszpania oczywiście 5-5, 5-7 lekko pływa, ale powiem Ci, że nam całkiem stabilnie jak na te warunki. No, dzięki za raporcik, pozdrawiam, szerokiej drogi życzę i przy okazji położę kolegę Jarka, jeśli mnie tam też odsłuchuje. Wszystkiego dobrego, kłaniam się, dzięki za łączność. Dzięki Zdzisław, dzięki serdecznie, pozdrawiam, 73. Witam Cię mój drogi przyjacielu, po długim czasie witam serdecznie Józiu 5-7 dla Ciebie. Słuchaj, to też witam, również się cieszę z tej łączności. Bardzo ładnie Cię odbieram, tylko że bardzo jesteś odstrojony i muszę Ci znaleźć, gdzie Ty jesteś, czy wyżej, czy niżej. Jestem tutaj, już jest dobrze. Sprzęt mi się zagrzał, no na słońcu leży, nagrzewa się, propagacja jest, no i niestety się nagrzewa. Słuchaj, muszę włączyć serwisie nagle, żebyś kurde nie narzekał, że jak do Jarka, że się nagrywamy i się nie uprzedzam, także się uczę. Dobra, uczesany jestem, witam, Józiu, mów kiedy. No dobra, włączyłem urządzenie, niech się nagrywa. Dobra, witam Józiu, witam po długim czasie, 30 od Cartiera 061 z tej strony. Hiszpania, okolice miejscowości Augusta, a w tej chwili takie małe modyfikacje. Moja stacja bazowa została lekko zmodyfikowana. W tej chwili dwie anteny przyprzodowane ze sobą, Sirio Turbo 5000 i Moonraker Retrofit Full Helical i do tego mikrofon amerykański K40 prezent od Jarka Papa Delta 001, także tak to wygląda, także tak to lubię jest, panie Józiu, no 5-7, tak tutaj pięknie wyraźnie odbieram, proszę Józiu. No słuchaj, ja się też stabilny bardzo sygnał, także równo to leci, chociaż minimalnie to pływa. Jeżeli się poruszasz mobilem, to nie ma nic dodać, nic ująć. Santiago jakiś tam chyba 5-6, nie wiem, zobaczysz na filmie, panie Piotruś, ale się cieszę, bo naprawdę się dawno nie słyszałem. Także panie Piotruś, proszę, ty się poruszasz, tak? Tak, jestem Józek w ruchu i najciekawsze jest to, że nadaję z samego radia, same radio 20 lat. To, co radio produkuje, to tylko tyle, jest tutaj nic więcej. Witamina jest podłączona, ale nie jest załączona, także tak to wygląda. Także to na razie wystarczy mi
nagięcie tu podskakuje mi to radyjko, także ładnie to leci. No naprawdę ładnie leci, po chmikach masz tutaj nawet do 9 metrów, także bardzo to ładnie idzie, jak na Hiszpanię, zresztą chyba idzie lato, jak w Hiszpanii słychać.